Nou, ik bin yn Drachten geboren en ja, ik wie noch lyts. Ik hie âldere sus, âldere broers. En toen brak de oarloch út. En toen moast myn vader werke, nei it werkkamp. En ja, hy is yn de Neuengamme op de terugweg is it skip gebombardeerd. Se waren op weg naar de vrijheid. En toen zat mijn vader onder in het skip en die had geen kans. En toen zijn we allemaal na de oorlog, werd mijn moeder helemaal overspannen. Zijn we allemaal in verschillende tehuizen, pleeggezinnen, tantes. We zijn allemaal uit elkaar gerukt als het ware. En toen ben ik, ja, van daaruit ben ik naar een boer gegaan om te werken. Daar ben ik 3 jaar geweest en ik vond het, Koudum was dat heel mooi. Maar ik had op een gegeven moment, na 3 jaar, ik had het heel prettig daar, toch weer heimwee. Heimwee naar de stad. Toen ben ik weer naar de stad gegaan en mensen vonden het vreselijk, want ze hadden geen kinderen. Dus ze wouden mij graag houden, maar ja, ik moest toch doen wat mijn hart me ingaf. En toen dacht ik toch, ja, ik ga weer terug naar de stad. Ik voel het als mijn hele leven al, hè, want ja, ik ben echt een Leeuwarder, zeg ik altijd maar. Oh, ja, de Oldehove, als ik even in het buitenland ben geweest, in Marokko toen destijds. En ik zie Leeuwarden weer op het bordje staan, dan word ik helemaal weer warm. En dan denk ik, hé, hey, Leeuwarden jongens, we zijn er bijna. Ja. Als de schemering gaat vallen en de zon de wolken kleurt, zingt men jodelend tot elkander met de echo beurt om beurt. Heel hoog op de Oldehove voel ik me vrolijk en blij. Ik ben gewoon op de Oldehove, veel veiliger dan daar beneden. En klinkt er de echo van mijn jodellied, dan vind ik het leven zo akelig nog niet. Heel hoog op de Oldehove zing ik van Holladier.